Asman ata жереле, булавалтан келген кебеле. Жер деген аял символу, оң ағайын жерді кім білсек дегеле. Идебей қой отыр. Аял деген чоң тема, арген аярлаш керек еңеле. Анандан алтымы шамал аялда авайлаш керек еңеле. Ой, бұл сөздің автору мен емесімін. Тауық емен оқшоған ақылмандар айтчеле, ақылмандар дечеле. Алардың айтқан кептерін қайталап айтып кететтеп, айланайын сұлулар менің албағыла жемегеге. Еми қызый айтышып қиытсам кептің алыстан. Ой, ақылман жұртым білесің, илгері қыз жігіті Қырғыздың қыз ойындарда танышқан. Анан жолук таштап ойлошуп, ойношуп, жоругун абдан табышкан. Ак чөлмөк ойноп айлы түн, арзугаң абдан канышкан. Атүгүл мас болуп сүйүң отуна махабат отун жагышкан. Эй, бали деп шыңкылдап, шыбырап атсаң акын кыз. Менин да шыбырап кетти жүрөгүм шыңкылдап чыккан дауыштан. Аркы чекени карасам, түрпөтүң башка мен бара түшкөнсүп көктөн кайыптан. Чиркин карегиңе чөккүм бар, калтырбай сырым төккүм бар. Бирөөлөр тартып барып жеткирбесе эле аялым сезип калбаса коркпоймун эч бир айыптан. Микош, өзүң жакшы билесиң, махабаттан ооруган махабаттан айыккан. Бүгүн махабатты даңктайлы, махабатты барктайлы, теги макул дечи жарыкчан. Кандай кеп болду салганың, каралды мага мардагым. А дегенделе байкеси ашыктык кебин жалгадың. Бул жакшына кызды көргөндө ушинтип жадыра берет жалганын. Учуру ие төрөдөгүн унутуп үйдө алганын. Мени күчкө салып күйдүрүп, көпүлдөбө дардаңым. Өмүрлөшүң укса кер, өпкөсү жок калбагын, эй, өпкөсү жок калбагын. Эми убайы жок, бенде жок, уйкашы жок, терме жок. Көмүскө сүйүң болууга, көпөлөк кыял менде жок. Бойдок кезде вазышка байке, бойдок кез ага сенде жок. Бойдок Нур-Султан айтса мейлеле. Алганы бар үйүндө, балдары бар үйүндө. Арген Чыңгыз кургурлар, бул экөөңө эмне жок, эй, бул экөөңө эмне жок. Адамга канат ат элең, о, бул адамга кубат аш эле. Бул жогорку кеңеш тарапта ырас жоболоңду маселе. Эл өкүлдөрү чечселе, эгер мыйзамдан өтүп кетселе, ойлонбогула сулуулар, бизде эркектер үчүн бат элең. Эми байкап турсам баятан, кыздардын сөздөрү чыгат каяктан.
Çikemiz aytıp ötkönдөй kız oyun menen ötkörüp Kırgızsta sonun taң atkan. Kızdarga jigit jup bolso kızık bolup jaraşkan. Janagım ıyzam ötsö dep men emez araң turat atашка. Oy toktomdor eger çıksa ele çıga ele keçeyim bul kızlar tokol alıştoy apasına. Kayrat tuğançaң erlerdi janagım ıyzamdın bары Çikebay bizdi kamap kelet kapaska. El öküldür da tezirek mıyzamdı tuğra jasaşsa. Nur zaman taڭın atsa eleң oylonboyun kalkımançalık maga Nurayım turat zapasты. Hazır turatır. Şaşpa. Şaşpa. Жоопты катырат Нурайым эми. Kıyalgan ergip kayradan bul kılgısı var koşuna. Çımır kanat bir gezde bul çıgalbay kalgan çokuğa. Oy cıldırıp süyle vakırın timelek cılıngısı var otuma. Erkek ayalı teması bilsen eskiribes filosofiya. Ayal alıp toktolup sen aylandın ele sopuğa. Maraldı kayıp getir ben argen mahabattın sotuna. Oy çocutup meni süylöysün emne çok düşkönbü topuna. Özөгümdü çaptırbayım senin ötmөгөн mokoği çotuna. Karagayday inim var karasam mına can-jagım. Tayman bas jigit Nur Sultan tazasың azır ardagım. Tegeregin karasam mına telmiret dalay jal-jalың. Kaganan geliktep sen dagың ek ayal engsep albagın. Ömürlöş kılıp bir önü sen ömürüңdүн arnagın. Oyun kuktap ekönün sen orto joldo kalbagın. Elibis bilet tezeliten eki tonoy çöbün engsegen ay. Oşol echkinin açka oy kalganın. Barakeldi. Emin uke. Menin alıp uçat жүрөгүмөң арууларды сүйгөнгө. Жан бергем табылса дагы негедир жалгыздык барго дүйнөмдө. Астейдил көңүл бурдум мен мынан агалар айткан сүйлөмгө. Ийменип турам бул жерде калкым интрига кылып ийгенге. Булар эки аялды кеп кылат мен байкуш бирөөнө жетпей жүргөндө. Ак күмүш оңой ийгенге анан ак барак жакшы чийгенге. Орчунду суроо салайын оймого сак кыз чинденбе. Жарокер кыргыз кыздарың азыр жар болбоду кимдерге. Боруң оруп жан кейит анан бөлөкө башын ийгенде. Hazır bölöktörgө кеткенчең эстүү кыздар бар чыгар. Мен сыяктың эрман астын уулуна ошоң экинчи болуп тийгенге. Эмес ак кызды бир сүрөп берели. Демдүү бир жооп берсин.
кеп айтсаң, мага да эчен түрлүң ой келет. Сүйүүгө баары жол берет. Сүйүү бул бизге зор белек. Бирөөлөргө ой белек. Бирөөлөргө бой белек. Акырадай Нур Султан бул айлына качан той берет. Бул бир кызды көндүр албаптыр, берген менен мол белек. Багынтыш үчүн жүрөктү нуке узун бой эмес ой керек. Манилүү азыр сабагын маселеңерге мен кирбейм. Кылдарын чертип комустун мен кыялга батам, мен милдейм. Көрелек турмуш ызгарын, араңарда көңүлү шат кыз мен миндейм. Башканы менден сураба, балапан менмин уяда. Чыр дүйнөнүн түйшүгүн могул Чыңгызхан билет, мен билбейм. Бара келди. Sizge çoğun tapşırma verildi mi? Çike kıskartam mikrofondu, men ırday almayım usundan. Eki ayal dep biz aytsak, elder oylop kalbasın bizsin erkekler dep busulgan. Mendele takva jigitmin, sahnaga çıkpaymın ötmöyünçe gusuldan. Yemi tapançaday ak kızım, çır düynönün tüyşügün çikene saldın ençilep. Bolbosa boydok doktorun sürgön kim? Bozoyum menin gelçi dep bozda vurdap jürgön kim? Ayal zat degen uşunday, sırrыңдың alıp algan soň sır aldırбай meltirep. Üylönüp alsıgaňa karabay, bular üylöngüňde ele keltiredi. Yemi süýüden janga miň daba, karasam uşu üçöňdü süýgümüň başga min bara. Seketim seket min bara, sen desem janga min daba. Sesilbey ömür rahatı, sen jetpey tursun bir gana. Örük zarlık min bara, örgüңdü tatalbay men örttönüp jüröm tim gana. Men biraz nagılıyrak nemelem, bilalbaymany munoňdu, mikoş biyagın kılçı bir bala. Men çikemdi koyo turayın, çırgepke göngül burayın. Ekinci bolgon estüdeyt, bul sözgö kantip çıdayın. Jobungdu berip Nur Sultan jolundu arı ulayın. Men kırgız bolup jaraldım, kırgızga gana tayandım. Maga eçeni geldi gül berip,
Çeçeni geldi gül berip Moskvada жүрүp 7 жыл мен махабаттан аянdım Чечимин туура дей албайм ошол чет элге тийген аялдын Мен кыргыздын канын булгабайм мейли кыйноосун тартсам замандын Үй бүлө багар эр болсо үмүттүү актар шер болсо Экинчи Тургай Нурсултан мен үчүнчүгө да даярмын үчүнчүгө да даярмын Эми кыз келин көрсө кылтыңдап чикем кыялдарга батабы Эрдемсинип бул чикем экөөгө кула чачабы Эл санын көбөйтөмүн деп бул эзелки жолду басабы Кылгын дейт калкым кылгын дейт мага бир бала чике кыла албайтаны миң бара Экинчиге о калкым бул мени вариант көрүп жатабың вариант көрүп жатабың Каалагандай болой кыздар өзгөртө албайбыз тагдырды Экинчи болуп тий десем бул эси жок Нураяр кылды Тим эле чаң жугузбай өзүңө чанасың мендей алгырды Ал миң баарадай эжекең үчүнчүгө да макул деп менин үмүтүмдү жандырды Негизи миң баарадай сулуу кыз чике кетирдиң окшой таргасын Ой миң баарадай сулуугаң арген даңырын арнасын Микош чең абайла бир даңырыңды Айтыш бүткөндөн кийин бай эркектер кезекке туруп калбасын Негизи сулуудан ондуң алса да бул сулуу сүйүүгөң эркек ач болот Көңүлгө жагар кеп уксам менин көңүлүм эргип жаз болот Кайгырба чике кыздарга кайраттуу Чыңгыз хандарга алганча аял алсаң аз болот Чыңгыз хан Чыга албай жатып үйүнөн өздөрүн Чыңгыз хандай санашат Эн баштык көп кылса да эмнеге эркекке гана жарашат Таатына кыздайгымындай тайып кетсе жолунан талыкууга салып талашат Алганча булар чыдашып ар жоругун баалашат Ар түркүн бери убадан аярлашып карашат Алгандан кийин кээ бири көргүлүктү көрсөтүп көңүлгө салат жаракат Көмүскөдө ким билсин көпкөн кээ бир эркектер көчөдө көз көрүнө сабашат Bir ayal eптеп багалбайт Bir ayal багып жыргатпайт буларың бир нечени самашат Экинчинин ойлосоң аргеним эс акылың адашат Ой ишенип алба кубанып анын ишке ашпай турган саясат Биринчиңде элең ээрчитип аргеним Бишкекти кылчың ой саякат
Сағалдайған қырғыз ел келді, қадырым білген асылдың. Ой емес ойға қарайт деп, мындан ақ қызым жаман асылдың. Менде бойдағы бар, ойда бар, мен қырғызға келек ақыммын. Сен сүйдіріп алам дей көрбө, қадырым білген мен ғо, сақ оқшоғын асылдың. Бирок мен сені сүйбейм ақ қызым, сен анығын ұққын ақындың. Анткенің ақ қызған емес ағайым, мен қара қызға жақынмын. Еңеле қаршы болуда бұлар еркектердің ойына. Қыздардың мұнан ойлары біздің қиялды қырқып жоюда. Бирок кебір-кебіне қошылам, еркектер алсыз болуда. Харакет қылсақ еркектер кемчиликтерді жоюға. Биздағың асыл кептердің ырдайлы мындай айымдардың тобуна. Келін қызды сыздатпай, еркектер келечектің андан көрің албайлыбы қолуңа. Айланайын туғандар, эми бұл жақта мынан ойлосом таң тамаша болуда. Бұл жақта Нұрайым менен ақ қызым, башыңа қонсын бақ құшың. Миң барадай эжекем турмуштун көргүн жакшысын. Алдымда турган сулуулар ак сүйүнүн эртерээк тапса экен дедим ачкычын. Миң бара Нурай ак кыздың, Кудай миң жылдык кылсын бактысын. Кабыл кылса кен Нүкемдин оозунан чыккан кептерин Такылдай берсем жарашпас калкым Талаштын суусун кечкеним Агырың улан талың ырк менен Улуулардын мектебин Торушпайлы анчалык Тодой бакыт эмеспи токтосок билип чекчерин Эмиң аял эркек темасы Ал такынды мынауың азапка жаман салды да Калп эле калкка жамынып Моғул үч агам каалоосун айтып алды да Эмең арыстан сынган агалар Аялыңардын жанына аман эсен баргыла Баракелди, баракелди. Жаат айтыш Чыңгыз Кожошов, Арген Биймырза уулу Нурсултан Малдыбаев, Аккыз Авазбекова, Нурайым Бактияр кызы жана Минбара Касымбекова.